Muaj peb kauj ruam koj yuav tsum ua tau thaum koj los chạy quảng cáo Facebook ne yom. Kauj ruam thib ib mas nws yog tạo ib tus trang fanpage ne yom. Tạo ib tus trang fanpage mas koj yuav tsum mus thiết kế ib tus duab ne yom. Ib tus duab muaj hais tias yog ảnh đại diện na, ảnh bìa na yom. Koj yuav tsum ua rau koj ob tug duab ảnh bìa, ảnh đại diện ko nws muaj ib qho tias chuyên nghiệp, yog thiết kế kom nws rõ ràng. Es li ntawd thaum koj tạo tus trang ntawd koj muab coj mus tso rau koj tus ảnh bìa thiab ảnh đại diện ntawd nws thiaj li muaj ib qho chuyên nghiệp, muaj ib qho tias meej thiab tseeb saum koj cov tub neeg lawv thiaj li ntseeg siab na yom. Thaum ntawd koj mus chạy quảng cáo Facebook thiaj paub tias koj yog ib tug tub neeg paub marketing thiab paub chỉnh sửa hình ảnh ntawd na yom. Ces thaum no ces koj mus chạy quảng cáo nws thiaj li yooj yim xét duyệt koj cov quảng cáo thiab na. Kauj ruam thib ob mas yog nội dung marketing na yom. Nội dung marketing mas nws muaj ob yam na. Yam thib ib mas yog duab na yom. Cov duab no mas koj muag yam khoom twg lossis koj ua chủ đề twg ces koj yuav tsum thiết kế cov duab ko kom nws rõ ràng thiab ua kom nws meej rau hauv ko na yom. Ces li ntawd ces thaum ntawd koj đăng saum koj tus trang ko nws thiaj muaj qho rõ ràng, ntawd koj thiaj yooj yim muag tau koj cov tshuaj mus, thiaj li muaj qho tias chuyên nghiệp saum koj tus trang fanpage na yom. Cov thib ob mas nws yog tias video na yom. Video mas koj yuav tsum ua cov video tương tác ne, video giải trí ne, video giới thiệu sản phẩm, video đánh giá sản phẩm, video review sản phẩm ntawm cov qhua huv si ne yom. Koj tsum ua cov no tag nrho mus tso rau hauv na. Koj cov video no koj yuav tsum paub txuas paub xiav mus li ntawd, koj thiaj li ua tau cov video nội dung marketing no nws muaj ib qho tias chuyên nghiệp thiab nws muaj ib qho tias kom luag ntseeg siab tau, luag paub tias koj yog ib tug tub neeg kawm thiab tub neeg paub na yom. Ok, hla mus kauj ruam thib peb mas thaum muaj cov no tas thaum no mas koj yuav mus chạy quảng cáo Facebook muag koj cov khoom na yom. Thaum no mas koj yuav tsum npaj hauv koj ib daim xaus na, ib daim xaus, ib daim bài viết, ib daim ntawv koj muab coj mus sau rau ko, koj saib saib koj yuav quảng cáo ces koj yuav tis koj tus npe quảng cáo ko li cas na yom. Thiab koj yuav saib saib koj yuav quảng cáo mus rau lub tỉnh twg, lub huyện twg, lub teb chaws twg na yom. Tas qhov ko ces koj saib saib cov xyoo twg thiab yog cov tub neeg xyoo twg mus txog xyoo twg es koj thiaj li quảng cáo mus rau cov tub neeg koj muab sau tso cia zoo zoo na yom. Thaum ntawd tas koj mam li saib saib koj yuav quảng cáo rau poj niam lossis txiv neej na. Ces thaum ntawd ces koj muab sau cia zoo zoo li tas thaum no koj cia li siv koj lub xov tooj los mus tom qhov chaw chạy quảng cáo, tạo chiến dịch chạy quảng cáo na. Thaum no ces koj saib saib koj daim xaus koj twb muab ghi rõ ràng, thaum no koj tsuas ua raws li koj daim ntawv koj twb muab sau tso cia ko, thaum ntawd koj thiaj li tsis muaj ib qho tias yuam kev qhov twg, ua raws li ntawd koj thiaj li chuẩn bị trước mas koj thiaj ua tau thiaj li zoo thiaj muag tau khoom, koj thiaj chạy tau quảng cáo na. Ok, kuv los hais no xwb na yom. Yog koj pom qhov no yog zoo, koj tab tom ntsib teeb meem xav yuav cov tsi no los daws koj cov teeb meem na yom, ces koj nco los caum kuv thiab los comment hauv qab no, like kuv tus trang fanpage no, muaj dab tsi xav noog los noog no kuv mam ua cov video li no teb nej txhua tus. Nyob zoo na yom.